dulu. Kita perjalanan mau ke Bagus. Iya. Alhamdulillah guys, setelah perjalanan kurang lebih 50 dan sampai di tempat ini bisa buat masak sekarang ya. Dulu saya punya sanyo ayo kebuat ya, sanyo pertama anak saya kecil ya dipaksa saya. Pernah aku baiki malah terpental semua ini pas iya Paling dia gitu lah. iya Bakunya yang di mana? Kita lagi lewati jembatan. Nanti kita bakalan naik cuci ya guys. Oke guys, kita lagi mau beli komuternya. guys, timernya sudah dapat guys, kita tes dulu. Nah, aman. Cetik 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 cetik. Nah, juga kabel yang rusak, ini yang bagus, kita bayari dulu. Kabelnya ini guys, kabel putih di sini guys, kabel merahnya di sini guys, kabel birunya di sini guys. Ini kan ganti dengan satu sama. Kita cek di kamar mandi guys. Ini guys tuh. Cuman berapa menit aja kerjakan ini.
Yang pertama tadi kita beli barangnya. Tuh disambung guys. Tinggal mau dipasang. Bulan 3 Pak, dapat polisi dah Pak. Pendaftaran sudah, bulan 3. Cuma itu aja. Banyak Pak. Cuma itu aja banyak. Kak, bukan musuh yang gitu. Di kelurahan kan di kesehatan apa-apa gitu. Ada kan yang di bibliotek. Ini bulan 7 ya. Ini siapa memang jadi nggak perlu kapan? Jadi kan? Itu apa? Dia jalan terus ya? Dia jalan terus, bunyi terus. Jadi kita sampai lagi guys. Bautnya dipasang dulu. Enak banget. Bukan itu ya? Udah skip aja dulu. Pasang penutupnya guys. Setelah kita pasang timernya tadi guys. Sudah muter guys. Oh, dia nggak dikasih air.
Ini mesin cucinya merek sampai. Oke, videonya guys sudah selesai. Jangan lupa